Yes. Wewe mwenye hujapata pesa tutakuombea. Na chago ndabona hajaona shida nko kubura amafaranga kama kukosa pesa. Data buja mwamushobora byose turasengeye abatanze amashikano nikimota neza bahezagira batagira akazi baronsa akazi bakuye mu budandaji wongerereza imigisha waravuze ngo ni mubigiragereshe naba bakugerageresheje kimwe mu cyacu mu byo bahaye bagirire neza bivuge nkuko wabisezeranye cyo kora ndazi kutabesha urakoze mwa urakoze kubikoze kandi wamaze kubikora kandi wamaze kubahezagira abatarose nabo bibuke bari bafise umutima wo gutangira ariko babuze bugururire umugisha nkuko wari wabasezeraniye ko bazobaho neza nabo bazogukorera urakoze kuvyemeye kandi wamaze kuyikora amashimeshi ku Mana yacu. Uno munsi duhereza he? Siku ya leo tutaanzia wapi tutamalizia wapi? Duhereze he? Tutaanzia wapi tumalizie wapi? Tutangure ku meza y'umubiri. Tuanzie kwa meza ya kimwili. Tutangure ku meza y'umubiri. Tuanzie kwa meza ya kimwili. Tutangure ku butumwa bwiza. Tuanzie kwa habari njema. Ko mbona umenga harimo abashonje? Mbona nazani pako nyama? Tutangure ku meza y'umwami. Tuanzie kwa meza ya mfalme. Abatarabatizwa boca bigenda. Wenye hawajabatizwa wanaweza wakafika. Jemba natwari guhera ku meza y'umubiri. Mimi naona tungeanzia kwa meza ya kugira abatarabatizwa bagende zikorora. Ili wale wenye hawajabatizwa. Abatarabatizwa bave hasi tubasenge. Wenye hawajabatizwa wasimame. Unatarabatizwa mu mazi menshi. Wenye hawajabatizwa. Niwo ndiko ndavugana no muri aka kanya. Ndio naongea naye. Umuntu wese atarabatizwa mu mazi menshi. Yule mwenye hajabatizwa kwa abanza byaguruke. Asimame kwanza.
Umviriza ndababwira. Sikiliza niwaambie. Uno munsi abitega ko dusoma. Siku ya leo wenye wanategemea kwamba tutasoma. Bahavana babibura. Watakosa. Imana irikikorera muri jewe. Mungu yuko anatumikia ndani mwake. Ndasama nawe akivugira. Atapanua mdomo tu naye Mungu aseme. Imana inkoresha. Mungu amtumikishe. Niyo twasezeranye. Ndo wameagana naye. Ntabwo ari Imana nize mu ishuri. Sio Mungu amejifunza shule. Ntabwo ari Imana bandaze. Sio Mungu atatia yako. Ariko ni Imana yampamagaye. Ila ni Mungu aliyemwita. Irambwira ngo ngwano mwana wanje. Akamwambia njoo hapa mwana. Ngwino ndagutume. Njoo nikutuma. Ugende uvuge ubutumwa bwiza. Wabaza kwemera. Uzuba batize. Ngo mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Yera. Imana nkorera ntabwo ndinda gusoma. Imana nkorera ntabwo ibyo nshira ubwoko bwayo yale yanaletea watu ari byo negurira ku rukaratasi. Ndavyuka nkabwira Imana ati Imana ndagiye. Uze kunkoresha uko ushaka. Ibyo ushaka ndabivuga. Ibyo udashaka navyo mvuga. Ndashobora kwiyumvira ko ngomba mvuga ibi. Imana ikambwira ati sibyo bigezweho. Nagomba ndakubwire. Nataka nikwambie. Korana n'Imana. Tumika na Mungu. Wumve ibyo Imana ishaka. Usikie yale Mungu anahitaji. Abari ibyo uzokora. Na ndio utumike. Ni wakora ibyo jewe nshaka. Ukitumika yale yeye anahitaji. Nta juru mvize nzoguhemba. Yeye hana mbingu atakupa. Ni wakora ibyo jewe nshaka. Ukitumika yale yeye anahitaji. Nta membo mvize nzoguha. Hana mshahara. Ariko ni wakora icyo Imana ishaka. Ukitumika yale yenye Mungu anahitaji. Izokugirira neza. Mungu atakutendea vema. Imana nkorera. Mungu anayemtumikia. Yanarayibonye. Amemuona. Ntabwo uwayikoreye yule aliyeitumikia yigera yikorera amaboko. Hajitwishi mikono. Yaravuze ngo amesema hivi, uzonkorera yule atanitumikia nta nubwo azokwigera yicara ahantu habi, hata ikata fasi mbaya. Gira mugeza atamazi agiye gukama dusubire kujya agafi kuri Tanganyika. Ambia mwenzako maji naenda kukauka. Dusubire kuri Tanganyika tujya agafi turabi Kongo. Turujia kule Tanganyika tukule samaki tukitizama Kongo. Wewe Tanganyika yateye utaraja kuri Tanganyika. Wewe mwenye maji imezama kakuja. Umugabo Yesu. Baba Yesu. Umugabo nkorera. Huyu tunayemtumikia Yesu. Ibitangaza yabikorera ku kiyaga. Miujiza alikuwa anaitimiza huko kwenye bahari. Yavuga ati tera urusenga. Alikuwa anasema iti tia ndowani. Hanyuma ifi zikaza. Kisha samaki zije zinakuja. Na Yesu yarakunda ifi. Na Yesu alikuwa anapenda samaki. Nabigishwa biwe. Hata wa mitume wake. Yarababajije ngo mufisiki. Amewaswali je mna nini? Arababwira ngo turafise udufi ndugu yangu. Wakamwambia tuko na samaki ndugu yangu. Kandi muze musome hariya mu Itanguriro. Na tena msome ndani ya kitabu cha Mwanzo. Yavuze ngo ndemye abantu. Ganzi. Yose. Yavuze ngo mbahaye ibitungano byose. Akasema nimewapa vile vyote. Unasikia kwamba wewe ni mtu mwenye sio kawaida. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Amafi turayagaba. Samaki tunazigaba. Tunazigaba. Ngombe tunazigaba. Imene tunazigaba. Mbuzi tunazigaba. Ibyo byose biri ku konte manini manini. Tunapaswa kuwa na konte kubwa kubwa. Imana ikorera ku bwenge bwawe. Mungu anatumikia kwa akili. Birashoboka ufise ubwenge. Inawezekana ukawa na akili bwiyoroheje. Inajirahisisha bwo kuvuga ngo uko mbayeho kose ndabishima Imana. Ya kusema eti jinsi ninavyoishi tunashukuru Mungu. Uko mbayeho jewe. Jinsi yeye anaishi. Uko mbayeho kose ngo ndabishima iki? Eti jinsi naishi tunashukuru. Gushonje. Ukiwa na kushima. Mutwe wa njema na wakishwani wa mama. Ushoboka koze Imana. Ukiwa na koze kuteana
Sabari wamehagaritse umugisha wanyu, wamesimamisha baraka yenu, ngo mugwaye ngo mushime, eti ukiuma shukrani. Yeremia wamubwiye ngo yangu witega, yabwiye ati genda hiyo. Yeremia walimwambia hivi na hivi, akasema toka. Wibuka mabafure naguze, wibuka inzu nubatse, wibuka ibinagukoreye, jewe mfa kubera iki? Kisha mimi nitafa kubera iki? Simfa. Takufa kwa nini? Natwe abana na sisi watu akana ko tuzo kwa matu kama yaya zobaho na lakini abantu batarabatizwa, anahitaji wale wenye hawajabatizwa mubanze mugirirwa amahigwe. Mwanza kwanza ntabwo no munsi turaba masa imikeke niyazana zanyama na yayo bace babura aho babishira, wakose mahali ya kuweka. Abantu mutahora mwihangana no munsi mwihangana, watu wenye mkukua mnavumilia siku ya dazi hari abantu batihangana. Najua pako wale wenye wavumilia. Dora dusohoka tugasanga ibisuguti byaririwa aha, tunatoka nje mnakuta biskuti tugasanga ibyemba byaririwa aha, tunakuta karanga zimekuliwa hapa. Ariko nizere ko ivyo bintu bitazosubira mu izina. Ila naamini kwamba hiyo mambo itaongeza tena kwa jina la Yesu. Umuntu wese atarabatizwa, mtu yote hajabatizwa, umuntu akeneye kumva ko ashaka ko atazapfa, mtu anahitaji asikufi, umuntu akiyumva yuko akeneye kuzobaho ubuzima bwiwe bwose, anasikia kwamba anahitaji kuishi miaka yote, anyaruke tumusengere, aje haraka tumwombe. Hama umwanya tuca twakira umugeni, kisha kwa muda mchache tutapokea. Hama umwanya tuca twakira imeza y'umwana, kisha kwa muda tutapokea meza. Umwanya tuca twakira imeza y'umubiri, kwa muda tutapokea meza ya mwili. Nagoma ndabatangariza, nahitaji niwatangazie uno munsi ku meza y'umwana, siku ya leo kwa meza ya mfalme, nta numwe tuza gutaramura, hakuna hata mmoja tutafukuza, nta n'umwana dutaramura, hakuna hata mtoto tutafukuza, nta numwe tuza kwirukana, hakuna hata mmoja tutafukuza. Barugana imiryango, watafunga milango, mwese mugumaha, nyinyi nyote mtabaki hapa. Utarabatizwa ntuza ku meza y'umwami, utakuja kwa meza ya mfalme. Utitunganije ntuza, kama kutengeneza nta ugusanga mu ntebe, hakuna yule atakukuta. Tweni turi nka babandi, sisi hatuko kama wale wengine, baza kuguha umubiri wa Yesu ubunamye, wanakuja kukupa mwili wa Yesu ukumva bakwinura mu gahanga. Unasikia tubikora ku mugaragaro, tubikora isi yose bibona, kuko ibyo tugiye gukora sababu yale tunaenda kutumika nivyo Yesu yatanguje, ntabwo ari jewe nabitanguje, nta nubwo ari we uzobirangiza, tuzobikoramo ngo kibicibutso, tutatenda kusudiwa ikumbusho. Tugire gute? Kusudi tufanye twame twibuka ko turi muri Yesu. Umuntu wese atarabatizwa nyaruke nga, uno munsi nta muziki babavugiriza, tufise umwanya wihuta. Utarabatizwa nga, mwenye hajabatizwa hapa, n'uwasubiye inyuma nyaruke, na yule amerudi nyuma. Umuntu yahora ari mu vy'Imana akabiheba, mtu mwenye alikuwa mambo ya aze tumusengera Imana, aje tumwombee, aho tuzogirira gusubira kubatiza aba tubagirire neza. Umuntu yari umukozi w'Imana akabivuga, mtumishi wa Mungu akacha, uno munsi wopfa woja he, siku ya kikufuta ya mbona yote badapfa, njoo ndani na wana twebwe tuzamaho, umubiri upfa twarawutaye, muze wese atarabatizwa n'uwari umukozi w'Imana hama agasubira inyuma, alikuwa mtumishi wa Mungu akarudi nyuma. Ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana,
inyuma ni habi, ngwino ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, ngwino winjire, ngwino winjire mu rugo rw'Imana, inyuma ni habi, ngwino winjire. Umviriza, sikiliza, wewe wari umukozi w'Imana, wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu, hanyuma ukabivamo, kisha ukayaacha. Nukuri nagoma nakubwira uragowe. Kwa kweli nataka nikwambie uko na shida. Iyo uvuye mu vy'Imana, ukitoka mu mambo ya Mungu, Mana nayiva mu vyawe. Mungu naye anatoka mu mambo yako. Iyo uvuye mu vy'Imana, ukitoka mu mambo ya Mungu, umukoshi wose iyo wabaye, mikoshi yote iba kuri wewe, nakuwa kwako. Akanya keza narinda wahaye, ni muda mzuri kwa wewe wabitaye, wewe nimepoteza, wewe utarabatiza, na mwenye kubatizwa neza. Sudi kwa tembea, hari Imana iri ngaha, kuna Mungu yuko mahali hapa. Tugiye gusenga rero, tunaenda kuomba sasa, tugiye gusenga, tunaenda kuomba. Nasubira mu majambo ati Yesu mwami, uno munsi twumvise ijambo ryawe, tugeze ku musozi wawe, riraduhinduye, riraduhinduye. Raba aho twari twaratevye, raba aho twakubabaje, utubabarire, dusavye imbabazi. Naho woza ubunyene, tujane nawe. Nimba uzoza ejo, tujane nawe. Igihe cyose uzoza gutorera ubwoko bwawe, natwe twandike mu gitabo cyabo uzotora. Amazina yacu tuyafuse mu gitabo cy'imanza, ariko yandike mu gitabo cy'ubugingo. Amen. Yesu mwami, ndahagurutse nk'umuambasaderi w'ijuru, ndasaba imbabazi aba bantu. Niwe wandungitse ngaha ngo ngende ndababwira ubutumwa bwiza, barabwumvise none baraje. Utarabatizwa mu inkomezi azagere kuri wa musi tuzobatiza. Abama bari baravuye mu murimo wawe, bongera amavuta kugira nabo databuja basubire mu mirimo yawe. Ingabire zabo muri iryo zina nyene rya Yesu Kristo ndazuguruye. Reka inyenyeri zabo zongere zikore, uwari umusenzi asubire ku umusenzi, umuvuga butumwa asubire kubitora. Yes! Reka abasenzi agihatara muri kiganza muhimbaraga. Urakoze kuvyumvise kandi wamaze kubandika mu gitabo cy'ubugingo, kandi wababariye. Amashi menshi ku Mana, makofi mengi. Musubira mu vyicaro, mukirudi nafasi zenu. Nimwaronka amahirwe muraja kubanditsi kugira babandike. Mukinemiwa mutaenda kwa kuandishaji kusudi waandike. Mana ibahezagire, Mungu awabariki. Tugiye kwijambo ryo guhezagira abantu. Naenda sasa kwa neno ya kubariki. Gira mugenza wati apotre arabinyarutsa. Ambia mwenzako apotre arabinyarutsa. Apotre na harakisha. Mwarizi ko no byoroshe. Ndashobora gukorera ibintu 10 umwanya umwe. Anaweza tumika mambo 10 kwa dakika moja, tena mambo yote yanakuwa sawa. Yesu nashi. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wabanze wavyaguruke mubabone. Wabibi harusi wetu na wababa harusi wasimame muwaone. Hariya nyene uko kwenye wao. Hanyuma Pastor Pascal, kisha Pastor Pascal abanza twereke uwo binjiranye bagiye kugira mariage. Atuonesha kwanza yule ameingia naye kufanya ndoa. Na nyamufutse ameona mfunika. Ishengero ryamubona. Kanisa ikumuona. Makofi mengi kwa Mungu. Twamaze kumubona. Tumeshamuona. Tugomba duhere kuri ya.
Nagomba ndakubaza. Pasiteri Pascal. Nuwamukurangiye canke ni wamwimenyeye? Duhereye kuri Anita. Oya, nifashakanye. Ni mwe wamwimenyeye? Yego. Nta waje kuguhenda ngo amukurangire? Oya. Nazo hapana uvuga ngo mbega igihe ntari bwaze ninde yakujana? Oya, nzotwara. Niyakenera kugurisha agaparasera nazo hapana umubwira ngo vyose murabisangiye ngo ntacakora ngo ngo udasinye. Tuvyumvikana. Muzumvikana. Abajimeje ngo bazumvikana. Reka tuje kuri Pasiteri Pascal. Burya ijambo niryo ryavuga ngo bagore mugamburukira abagabo banyu. Abagabo namwe mukunde abagore banyu. Abagabo Imana yari yarabonye kumenga urukundo rw'abagabo nagone ruri mbare. Abagore bakunda n'ingoga ariko nabo baragahendwa n'ingoga. Ico gituma yavuze ngo mubahe kandi mugamburukira abagabo banyu. Pascal, Imana yavuze ngo mukunda abagore banyu. Uramukunda? Ndamukunda cyane. Cyane Gose. Naho wosanga atatetse wo kwihangana Nzomufasha. Usanze imbabura itaraka wo kuriko turi pastor ukayicana Cyane gose. hanyuma rero Pasiteri Pascal ko numvise no Imana yagucagura mukundana. Imana ibahezagire mu vyagirire rero tubaye impanuro gatonye kugira tuce tuja ku bindi. Uno munsi ni Pastor Pascal na Anita, ariko hariho ijambo ryoba rije kuri wewe wavyibagiye. Ukimuzana wavuga ngo uzonamufasha no gucana imbabura. Ulikuwa unasema tutamsaidia hata kuwasha mbabura. Uno munsi siku ya leo usanga n'imbabura itatse ukamuha makofi. Unakuta mbabura ikuwaka kisha unampa makofi. Usanga igikombe kitogeje ngo hingene rusa. Unakuta kikombe akikoshewe tiona kisi kinafanana. Wahora umubwira ngo sheri. Ulikuwa unamwambia mpenzi. Mugabo sigavuga ngo hingene rukanura. Hivyo unamwambia ona kisi kinatoa macho. Hingene rure kuri mituno. Ona kisi kinatoa macho. Wahora uvuga ngo ingene gasa. Ulikuwa unasema ona kisi kinafanana. Hingene rugenda. Ona kisi runatembea. Nagomba ndakubwira. Nataka nikwambie. Wewe wibagiye amasezerano. Wewe umesahau ahadi. Uno munsi siku ya leo iyi mariage ize kuyikwibuza. Hii harusi kukumbushe. Uno munsi siku ya leo umugabo yatashe. Mume akifika nyumbani wavuga ngo uzomugambo. Ulikuwa unasema utamheshimu. Yatashe. Akifika nyumbani kumubwira baba. Unasema kwa sio pasi kupika. Makaya yagereze
zikae zimetimia. umugabo agiza mu rugo Baba ngara anakuja nyumbani. ntuzi ingorane byahuye nazo, Haujui shida amekutana nayo. kumbure acava mu gasho, Kuna sana kuja natoka kumbure gerezani. bamufashe mu izosi, Au ameshika muga shingoni. ashitse muhira umubajije amafaranga, Anafika nyumbani namuuliza franga. ashitse muhira umubwiye ko utatetse. Anafika nyumbani namwambia kama ukupika. Ivyo nivyo bihindura imitima y'abagabo. Hiyo ndio inabadili mioyo ya baba. Umutima w'umugabo Roho ya Mungu. yarageze muhira, Kama anafika nyumbani. ageze kuwakunda, Anafika kwa yule anayempenda. yategezwa kubanza gukora iki? Angepasha kufanya nini? Ivyo vy'amakaye bireke, Hiyo ya makaya ivyo achana vy'ivyo nayo. kurya bireke, Hiyo ya chakula ubanza acha. umubazi ingene yiriwe. Umuulize kwanza jinsi ameshinda. Nimba warose utwo uteka Kama umepata ile watukopesha, ya kupika umekopesha. banza umuzanira afungure, Letee kwanza ale. ahejeje gufungura Akimaliza kula. hanyuma ucumubwira ati mutware wanje, Kisha umwambie mume wangu. umwubashe. Ukimheshimu. Bana bango papa naka, Kuna wenye anasema baba fulani. aho kuvuga ngo mwami wanje, Kulikoni kusema mfalme wangu. ukabanza ugafukama, Unapiga makoti. none ubu ariko arajya muri saro, Iko anakula saruni. umuciyeko Unapita juu yake. ikofero abagore, hanyuma ngo barabakubita. Wamama kisha mnasema eti wanawapiga. Wategezwa gufukama Ungenyenyekea. kuko n'umwami wawe. Kwa sababu ni mfalme wako. Anita wumvirize, Anita usikilize. uwo n'umwami wawe, Huyo ni mfalme wako. utegerezwa kumwubaha, Unapaswa kumheshimu. umugamburukire, Umheshimu. atashireka kumubonamwo amafaranga. Akifika nyumbani acha kumwona mpesa. Hariho abagore rero bariko babona agiye muri dushe, Kuna mama sasa naona kingaa bafuni. acatangura kurura mu ipantaro, Anagusa kwenye suruali. acatangura kurura mu gasakoshi, Anaanza kutizama kwenye begi. aho mubanye n'umuntu ago Hapo mnaishi numva ko mubanye, au si kama mnaishi na mwizi. urukundo ruba rwaragiye, Upendo umekuwa umeisha. wamusigaye mubanye n'imbandi. Unakuwa unabaki unaishi na mwizi. Nimba wewe uronka amahera ari uko ukoze mu mufuko, Kama wanapata pesa wakishagusa Uno kwenye musi mfuko wihane. wamo. Leo tu. uri mbandi, Uko mwizi. wategerezwa naho yayatereka hajya, Ungepashwa hata angeziweka hapo. igira utayabonye, Jifanye saa mwenye kuziona. umubwira ati nukuri, Umwambie kwa kweli. nimba ufise udufaranga Kama uko na pesa. nagomba umpenze kuriha ku ibotiki. Nilikuwa nahitaji unipe nende nilipe kwenye Muga ngo nayabonye, Eti nimesiona. ngo nayabonye gutayamaye Nimesiona kama usinipi mimi na wewe tuko none sambamba. wewe uri polisi, Wewe ni polisi. abanye n'umupolisi agenda gusaka, Unaishi na polisi. Aho Polisi bamubwiye ko anaenda hari bibi. kusopa mahali wamemwambia kama none pako- noneho umupolisi abaye umugore wawe, Sasa polisi anakuwa wo mkeo. kugusaka atamanda afise. Wakukusopa bila na ruhusa. N'abapolisi bagenda gusaka umuntu bafise Hata manda, wapolisi wanaenda kusopa mnyumba. none ariha manda. Sasa yeye Akayishira no mu ngiro. anajipatia ruhusa na anatimiza. Bagore musopa abagabo banyu, Wamama mnayesopa waume zenu. mubihagariko no munsi, Msimamishe kwa siku ya leo. muvyure rwa rukundo rwa kera. Mwamushe ile upendo wa zamani. Amaze gushika mu rugo, Akishafika nyumbani. wibuke cagi Ukumbuke ile siku. mwahora muhana ububizu, Mlikuwa mnapana tu bizu. mugabo ubu muramutsa nk'unuka ku munwa. Ila hivyo na msalimu saa mwenye ananuka mdomoni. Mwibuke Mkumbuke. aho mwatanguriye Mahali mmeanzia. naho mugeze. Na mahali mnafika. Umuntu yahevye Mtu ameacha. biriya wahora umugirira mu bugeni, Ila ulikuwa unamtumikia kwenye ardhi. ubisubiremo. Miarudirie. Pascal, Pascal. hari abagabo benshi Kuna wababa wengi. usanga no mwishirahamwe batema umugore, Unakuta tena shirama anatuma mke. ugenda ugupeshi. Eti nenda ukope. Nagoma nakubwira, Natamani nikwambie. umugabo niwe yahawe kuba umutwe w'urugo. Mme ndo kichwa cha nyumba. Umugabo ni wamenye ivyo mu rugo, Mme ndo anajua mambo yote ya nyumba. abicurika, Kama taweka vibaya. abicurura, Kama tanyosha. byategezwa gukora umugabo. Ilikuwa inapaswa kutumika baba. Umugore ntuzi usange yatetse inyama ngo uzirye, Usikuta mpika nyama eti ukule. utabajije iyo zavuye. Bila kumuuliza mahali. None munsi zimetoka. umugore usanze yatetse inyama, Siku ya leo nakuta mke amepika ugiye nyama. ku meza nta rasiyo watanze. Unaenda kwa meza bila kutoa. Wewe wabaye umugore ubuzisaka, Wewe umegeuka sasa mke unakosa sakoshi tu. wategezwa kumubaza, Unapaswa muuliza. je natanze rasiyo y'uturengarenga, Mimi nimetoa rasio ya rengarenga. none izi nyama wazikuye Sasa hehe? hii nyama umeitoa wapi? Abagore noneho kiri uno munsi
wake sasa kwa siku ya leo usanga azanye umurava w'igitenge kabisa, unakuta nauza kitenge aracambaye anakivaa, murajanye mnaenda naye ntuzi yagikura, haujui mahali amekitoa. Pascal ukazobona umugore yambaye utazi impuza zikuye. Pascal ukiona mkeo anavaa bila ujui mahali ametoa nguo, banza umubazi, muulize kwanza, mbwira umuntu yaguhaye iki gitenge, naambia mtu amekuzia kitenge hiki kuko urugo ni rwawe, kwa sababu nyumba ni yako. no munsi avuga ko ari umufasha wawe, siku ya leo anasema kwamba ni msaidizi wako. nimba afisa amafaranga, kama ana pesa yategerezwa kubanza kugisha inama, angepasha kwanza kukushaurisha wewe mugore wiha uburenganzira bwo kugura mahuzu, mke anajipa ruhusa la kununua nguo, bwo kwisumira, wakujiemelea, ni usigaye umwami w'uruguru, uende mfalme wa nyumba. nawe wowe yarose, hata kama umepata, banza ushire umugabo wawe, bebea kwanza mume wako, umubwire ati ndangaya amafaranga yabonetse, umwambie pesa ndo hizi mume wangu zimepatikana, tuyakoreshe gute, tusimikishe aje, kubera niwe mutwe w'urugo, kusudi yeye ndo kichwa cha nyumba. hariho n'ababanye usanga rabakaca, kuna hata wenye nakuta wanajiishi pamoja, nta muntu ila akijijwa bo mukaca, hakuna mtu mwenye abakaca murabazi, wakacha mnawajua, n'abagabo baba barihaye kuba abagore, ni wababa wamejipatia kuwa wake, umugabo amahera yiwe arayo kusorora, mume pesa yake ni akunywa tu pombe, umugabo amahera yiwe nayo kuja gusanzaza iyo, mume pesa zake ni za kwenda kusambaza huko, muga mu rugo akaba atacakora, ila ndani ya nyumba hafanyi chochote. abo nabo bariho, nao wako, ariko sugeni bw'uno munsi, ila sio ndo hari umugabo usanga atana kimwe akora, bako babu nakuta hatumiki chochote, abonye amahera y'umugore akayajya, akiona pesa za mke anazikula, bariho watu wako basimba bibazwa, wenye waulizi chochote, bajya nabo barabaye abagore, wale sasa wanakuwa ni wamama, bajya babuze isakame, wanakosa begi tu. uwo si umukozi w'Imana, huyo sio mtumishi wa uwo Mungu, si umuntu w'Imana, huyo sio mtu wa Mungu, uwo bari umupagani, huyo ni mpagani. aya majambo arikarabwirwa abakozi b'Imana, maneno hii inaambiliwa ni twebwe dutegezwa kumenya ivy'urugo, sisi ndo tunapasha kujua mambo ya nyumba, ni twebwe dutegezwa kumenya ko umugore ajya kandi yambara, ninyi ndo mnapasha kujua kwamba mke atakula ala atakula, ni mwebwe mutegezwa uzomenya ko umugore ni yisiga, wewe utapasha jua kwamba mke atajipaka. uno munsi Pascal urabona ko umuzanye, siku ya leo Pascal unaona kama namuoa, uzanye Anita ameze neza, unamleta Anita ni mzuri, iyo garama aragura utuvuta kandi tuzimba, hapa anauza mafuta ya bei, genda uzuga umuyarondera, nenda ubako na zitafuta, banavuga ngo yangu urumva ngo niwisige ngo ya 200, hapana kusema eti jipake mafuta ya 2000 ngo umwana aragwaye, eti mtoto anauma, banzugire neza umugore hamwe umwana uramurabira hamwe, wako kisha mtoto, none ko wamuzanye ameze neza, sasa mbona nimemuoa anafanya vizuri, umuntu amera neza kubw'amafaranga, mtu anakuwa vizuri kwa sababu ya pesa, kandi umuntu akamera nabi kubwo yakenye, tena mtu anakuwa vibaya kwa sababu ya kosefu, abagore barafatwa nabi n'abagabo, wake wanashikiwa vibaya na waume, usanga umugore umenge ifitiye imyaka 100, nakuta mke unazani iko na miaka 100 kandi afise imyaka 25 na tena iko na miaka 20 kubera atamujana ku kiyaga, kwa sababu ambebi baharini. Pascal uzorengera rimwe mu kwezi, Pascal unatizama limoja kwa mwezi, mujane ku kiyaga kajya kayaga karahindura, mbebe baharini kale kahewa kanahitajika, amafiriti sayo kujya muhira iminsi yose, firiti sio za kukula nyumbani kila siku, rimwe mu kwezi uragenda mukajya gafiriti limoja kwa mwezi mnaenda mnakula firiti kwa baharini, nihabona ko mukunda, ndio anaona kwamba unampenda. hari abagabo benshi, kuna wababa wengi, nimba hari umwe acagenda hindutse, kama pako umoja afika naenda na badilika, azana umugore we abona ko ari mwiza, analeta mkewe anamwona kwamba ni mzuri, wamuzanye yambara neza, umemleta na vaa vizuri, utanguye kumwambika nabi, unaanza kumuvika, wamuzanye yisiga, umemleta na jipaka, utanguye kumubura amavuta, unaanza kumkosesha mafuta, wamuzanye yahoraje rimwe gufata akayaga, umemleta na kuwa naenda limoja kula hewa, none umusize mu nzu nk'amasafuriya, kisha anamtia nyumbani kama viungo, isura rero usikasanga yahindutse, sura yote unakuta imebadilika, isura igahinduka, sura inabadilika, wagera mu ibarabara ukabona abandi basa neza, ukifika barabarani unakuta wengine tangura wanafanana kwanga wa wundi, unaanza kuchukia yule mwingine, Satani akabara guteye, shetani anakuambatana, genda mufatane neza nkuko mwavuze ko nenda sasa mukundanye, mshikane vizuri kama jinsi mlisema mnapenda, musangire vyose, mchangie yote kushika Yesu agarutse, hadi Yesu kirudi. Mashimeshi ku Mana, makofi mengi kwa Mungu. tugiye rero gukora magirwa nkuko bisanzwe, tunaenda sasa kufanya desturi yetu kama kawaida, kugira tuje ku rundi rutonde,
kusudi twende kwa wengine orodha. wari umwanya w'impanuro. Hii ilikuwa muda wa onyo. Tugiye guhezagira mariage yabo. Tunaenda kubariki ndoa yenu. Hari ngaha yo hagati mariage ngo nti. Kuna mwenye yuko mahali hapa anaweza kasimamisha hii ndoa. Nuwo bahari ntiyo byubahuka. Na mwenye anaweza kuwa iko hapa hawezi kaa. Umuceri wateze.
kwawe kuramukije Yesu mukuru kuno n'imbabazi ziwe abwira abatoroma yatugutera kwawe kuramukije Mwami Yesu kugurukundo n'imbabazi ziwe abwira abatoroma yatugutera kwawe kuramukije isi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza isi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza abakeneye kuririmba mwese muririmbe Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu urakwiye gushimwa Mwami Yesu Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye gushimwa Mwami Yesu Mwami Yesu Mwami Yesu wewe Mwami Yesu urakwiye abisi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza abakeneye kuririmba agasani kari mu muririmbe isi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza Yesu ni wakiza abakeneye kuririmba agasani kari mu muririmbe Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu urakwiye gushimwa Mwami Yesu urakwiye isi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza abakeneye kuririmba mwese nimuririmbe isi yose mukwiye kumenya umukiza abakiza abakeneye kuririmba mwese nimuririmbe Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu Mwami Yesu Mwami Yesu gushimwa Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye ishengero iwawe abakozi iwawe abana bato iwawe abakuze iwawe twese hamwe iwawe turirimbe iwawe ishengero iwawe twese hamwe iwawe abakozi iwawe abakuze twese hamwe muririmbe Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Mwami Yesu urakwiye Mwami Yesu Mwami Yesu urakwiye icyubahiro Yesu Yeah. urakwiye Hallelujah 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 Oh Hallelujah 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 Oh Hallelujah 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 Hallelujah.
haleluya amena oh ishengero abakozi abana bato abakuze abaririmbyi twese hamwe abana bato abakuze twese hamwe ishengero abaririmbyi twese hamwe umwami Yesu urakwiye icyubahiro umwami Yesu urakwiye icyubahiro umwami Yesu mwami Yesu urakwiye ishengero abakozi abana bato twese hamwe abaririmbyi twese hamwe mwami Yesu urakwiye mwami Yesu urakwiye icyubahiro abakozi
byose Imana yacu igishimwe ryawe akirishikano rivuye mu bana bawe uri Imana ntanugabanye nawe uruwera ubereye byose ewe Mana yacu igishimwe ryawe akirishikano